Inkantolo yomthethosisekelo isichithile isicelo se-EFF kanye nomvukelo womphakathi sokwedlulisa isinqumo ecaleni elifaka phakathi ungqongqoshe wenkampani ngamabhizinisi ombuso kanye nombiko othinta uphiko lengede esikhungweni esiqoqa intela kuleli zwe iSARS. I-Economic Freedom Fighters ibilokhu imzungeza nje ungqongqoshe wenkampani ngamabhizinisi ombuso. Kulokhu ibisenkantolo enkulu kunazo zonke ezweni. UGordhan unqobileke unalomzuliswano. Embikweni wakhe ngophiko lwezingede, uMkhwebane waphakamisa ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kufanele aqondise uGordhan igwegwe ngelithi akahambisanga izinto ngendlela, wamsola nangenkohlakalo. UGordhan wabe esefaka isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme yasePitoli, wanikwa imvume yokuhoxisa iphakamiso ezayiqukethwe umbiko kaMkhwebane. I-EFF yabe isinikele enkantolo yomthethosisekelo ifuna ukuthi lezi zinyathelo kaMkhwebane ngoGordhan zingahoxiswa, kodwa-ke ibonakale ikhala ngaphansi i-EFF ngoba inkantolo yomthethosisekelo ithole ukuthi isinqumo senkantolo ephakeme yasePitoli sihambisana nomthetho. The Constitutional Court did not agree with the arguments advanced by the EFF and by the Public Protector that there should be a special test applied before a court can stay the implementation of the remedial action. The court also didn't agree with the Public Protector's argument that by granting an interim interdict which stays her remedial action, it would be impermissible, it would amount to an impermissible interference with her constitutional duties. We accept that ruling. Also, we appreciate that the Constitutional Court has said that the costs that were awarded against us, those costs were unfounded, so we don't have to pay anything to anyone. Ihhovisi lomvikelo womphakathi belingakaphawuli ngalesinqumo senkantolo.